Beçain beçoni ókkol. Cekayot bana híyan. Ó bazi, Allaye dui zat manúic banaiyé, maiyafuain, morotfuain, ó zat? Dui zat. Héçe ek zatoré hoódde tor maa bafor hédmot goris. Haré hoódde? Morotfuaré. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Allah hoódde añí faisala goijjí de. Keén goijjí de faisala? Ki goijjí de Allaye? ألا تعبدوا إلا إياه. Añáre baade izzotor kual honikore ki félai no faribi. وبالوالدين إحسانا. Maa bafor bálai bortau goríballa, ehsani goríballa. Aró ki hoór? إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. E morotfuain fún, tor hañsé burá hále, tor baf ók, yáto maa ók, yáto dunúzon ók, foóñiccé de óile, taráttu tor zorurot. Taráre tui honó ekkán hotá hoiyé dile ufoddo no hois. Taráre ki hobi? وقل لهما قولا كريما. Tarár loi miçá, miçá, miçá hotá hobi. Maa bafor boddúa ze faiyé, maa bafor boddúa ze faiyé, te duniyar mazé házaró lokkó lokkó thiañ hamai faribó, honóttor mazé kamiyab no óibo. Añár fati bano, añár fat maiyafuain, Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah tuáñrare beci ador goijjé mor pegambore. Goijjé na? Ki hoór? الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyar bóle kule saman bekkún bóle, kule mal doulot, thiañ foicá, gór, bilding, guda, far, saikka, gari, saikel, iín bekkún kiyór bútore? Duniyar samanor bútore. Duniyar saman ólor bútore bekkúnottu bóle barik saman المرأة الصالحة. Honnúa? Nekkar maiyafua, elamela fuainde hoódde Allah dile muiyó barik mal no niya. الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyar behétor mal óilde kire? Nekkar maiyafua. Ela fottí zone hoódde góror mazé aññí nekkar maiyafua. Tuáñre górot zaile hoibó, deikkó na, añár hotá hoiyé de aññí nekkar bóli. Ela nekkar haré hoó? إن نظر إليها سرته. Rosulor sóiyi hádis, beçattú sailé kúci lage. Kúci lagar motolob? Nai, Kurani baiccá matiya 10 lak ainné de kúci lagar de na? Hala óile ók na. Ofadare bikká ói, házi mazi nalói táito hoódde. Buijjó na? Ela obadi aññí agor bicí wazot hoi, añárar decór maiyafuainde hoor kine de beçar thiañ loi, cúna kine de beçar thiañ loi, dahá de tal tubaiyóre. Are, onorá ikká de nai kúddo na? No do. Añáttun oli sainnar biya ówa, hámaká zaa foribó beçi. Óre giyé de? Namate ówa. Oli sainnar biyat giyé de re, honnúa giyé de, tuáñr beçi Rohimani. Rohimani no da? Giyé na, héçe ki giyé? Eto din cúna bekkún asmanet golai de, tuáñr háttar matár mazé din kini no da. Noóile maáre zoma di aiccé, óine? E cúndor cúndor hoór, Busidongor bazarottú ainno de, Yongsongor bazarottú ainno de, Mongdur bazarottú ainno de, bekkún górot golai de. Tuáñre honódin fini no dahá. Pegambore formadde, ibá nekkar maiyafua no, ibá bodkar maiyafua. Tóile, إن نظر إليها سرته. Beçattún sailé ador lage. Ela añárar honó ador lage né? Honódin sóna hárottú no de. Uite besara meçi teçi haçi saikel taikel 3 gónta solai. Jongsongor bazarottún buço tuçi górot aiyér ibá. Ó badi, oñlor aga sódi faijja thiyar bouzi. Hoçé de gom marer goi. Rohimani de aró Halimanir ulla de gom marer goi. Entú ita aiccé Rohimani, tang maijjé. Uba no funer fan galot gola dile datta toba di bitolot dói loi giyé goi. Beçi ain dóre, fan hánaye bout dóre ne. Hé, inke cúna hánaye no dóre badi. Dóre ne cúna hánaye. Onora faragu dóre fa Allah. Ó bade dattat Fite zoddúr sáf goré lal ói giyé goi, íte dhak marar roi giyé goi. Ó maiyafua, añára tuáñra hoóde, tuáñra beçain de añáráre ki doódde, ki doódde, ki doódde hoódde. Añárar fuañti ekkená gorí ekdin ekka saikel solai bósi don zai saiyó na. Añára duk gorí dibo ain ekka duk goittó zaiyó na. Añára óre ham goittó zai de ekka ham goittó zaiyó na. Ettór mazé bábi, e morotfuaye, e beçilla fuain suaindilla nizor juwani felai di felar, Allah naraz gorí felar, nomaz dua cúri di felar. E maiyafuaye beçar honó ekkán hédmot no goré. Beçar áttu aibar fuañti fuañti dhak maille góror mazé lon no fa. Honó uggwá maiyafua góror mazé ai zodi beçar hédmot no goródde óile maiyafua botkaror bútore beça aibar fuañti fuañti baáre nikkazottú neela foribó. Neeli baade bazaror hoilla luwa foribó. Beçar badu kuwai luwa foribó. Honó gusól goríba né gusól luwa foribó. Zodi noiya noiya goijjé diri na. Beça beçittú noiya yó nai, furano nai. Allar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ahéri woktor mazé zargói de woktor mazé pegamboror matá Hozorot Aisha Siddikar sinai mubarokar mazé. Buzón né de? Allar pegamboror boyos 63 bosór óiye de woktor mazé Allar nobir de woktor mazé biyaram beci ói giyé goi maiyafuain. Ettór mazé pegambore bibiyain, bekkún bibiyain, 11 ba nouwa bibi dhakottún bóri haner. Ettór mazé Allar pegambor hoódde Buhári Córifor rewayot, andiya ratiya mor bari hoçé, harore hozani, harore hozani. Ó buzó né ki de? Ó báiyain, ki soitó saádde? Bekkúne ekka en hoóre saádde adiya, onottu añárar fuañti táa no foribó, Aisha Siddikar fuañti tái faribá, en hoónne saádde. Buijjó né ze? Ó bázi ókkol, ó maiyafuaindor jamaat, beça aibar fuañti fuañti tottú hañdi táa no foribó né? Kúcbo tor gaar mazé lagaiya táa no foribó né? Mukor mazé sona har mekap di matá táa suri táa no foribó né? Tor dháke beça gile, goóror zodi bac uçódde óile, ketir zodi rot fuitta bac uçódde óile, beça ibattú tore gom laibo né? Tore hoóde botkar maiyafua. Óiye de, en solon de ehón ma bone añárar somajot. No solon né ki de? Ónike no mate wa. Allar pegambore formadde, "Mastabadal mu'minu ba'da taqwallahi." Allar taqwa baade maiyafuain mumin ókkole hásil goijjé de ede nekkar maiyafua, in nazara ilaiha sarratuhu, beçaye saiye de óile beçattún adolla ekkán faibo né? Wa in aqsama alaiha barratuhu, beçar uore song goijjé, bono giyé, bafor uore giyé. Beci maiyafuain ar nai. Sira gor mage de. Beçar toufik saá foribó. Atikka añctú ana zodi cúna ekkán beci háiye beça basi aró. Fottí hotá maribó de tulona. 50 tukul dile honodin ki no goribó? Cukuriya. Allar nobi hoór, "Ya ma'sharan nisa tasaddaqna." Merajot giyé nobi, hoçé giyé de za? Merajot to aiccé. Maiyafuain dola goijjé wa, Halima, Rohima, Sokina, Jamila, Kolima, Umme Sulaim, Umme Habiba, bekkún ki goijjé? Dola gorí bade hoódde, "Ya ma'sharan nisa tasaddaqna." Ó maiyafuaindor jamaat, tuáñra sodka goró. "Fa inni uritukunna aksara min ahlin nar." Mui jahannamor mazé beraito giyóm de eçé, saito giyóm de eçé, háddo modde eçé tuáñra maiyafuain beci dikkom. Ki dikkom de za? Maiyafuain beci dikkom. Maiyafua uggwá tiyai hoódde, "Ya Rosulallah, añára maiyafuain de ki goijjí de ekka hoó na, one añárare jahannamot kiyólla dikko?" Onora alem ól 10 20 zon, ibá hádis né ze? Maiyafuain de hoibó de, beçain de cíyai edilla molo mosúdde banai banai aró hoódde. Hoibó no hámaka? Etún ammade pegamborore maiyafuain de sual goródde, "Ya Rosulallah, one añára maiyafuaindore jahannamor mazé kiyólla dikko diya?" Etún ammade pegambor hoódde, "Tuáñra maiyafuain de diyan gunar mazé beci mubtala tágo." Ki ki? Ek lombor ammade beçar nacukuriya goró, dui lombor ammade kuçare faile, hórire faile, diyorore faile, bacurore faile, nonore faile, beçare faile, hoca hára, mane, fañra, jañra, Indiyat táa né? No de? No mate wa? De na? Taksuruna la'an, tuáñra la'an ta'an bec goró. Baade tuáñra beçaindor naformani bec goró tolla. Allar pegambore maiyafuaindóre bóle jahannamor mazé beci deikké diya. Maiyafua eggúa ebadot gorér, gorér, raitbór nomaz forér. Beçar dake nuaiyé. Buzurgó wa, 3 din nagiyói, hoçé giyói de? Besara hañccúa berimma. Ibá félai 3 din nagiyói. E furana re mone no laibo. Ya ki beçi be mor ejazot lowa no foribo né? Murubbi sáb, onora gorér, onora hók hotá no hoódde eçé. Eçé beçi endér fiça háiye beçai beci asé, amar sáte 90 zon óibo. Hók hotá no hoódde bazi ol. 3 din nagiyói buijjára no hoói. Bazi, o maiyafua 3 dinor mazé giyódde eçé, yáto baforot giyódde eçé, beçattú ejazot no los. Yáto 3 din nagiyós, beçar loi hoijja di giyós goi. Allar kosom gorí hoódde, pegambore formadde, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, honó uggwá maiyafua beçar ejazot sára zodi góttu bair óiye de óile fottí kodom mazé zenar guná óibo. Kiyór guná? Honó uggwá maiyafua beçare naraz gorí zodi fiddi gungiye bicán forok goijjé de óile, o maiyafua yad rakís, mor pegambor janabe Muhammadur Rosulullah formadde, maiyafua ibá zetún foijjonto nizor camir fon no dóre, etún foijjonto la'anatahal malaika. Maiyafua ibáre asmanor forista ókkol bekkúne laanot goríbo, zominor forista laanot goríbo, gasor faki laanot goríbo, dóhiyar mane hatta tusbiha. Yahá tok ki ó fán? Binna ó fán, gom laiggé né? Ó maiyafuain, janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrote Fatemar górot giyé de ottót mazé Hozrote Fatema góror mazé gaa gaa. Hoillar boruzzar fua Hozrote Fatemattún fusár lor, hon Fatema hoi faro né? Allar nobi duniyattún zai baade 6 mac baade giyé goi de. Allar nobir loi dol óiye de nizor ahalor bútore Hozrot Fatema, jonnotor sordar Fatema. عرش کے دن عرش کی پایہ ہلائیں گے حشر میں فاطمہ۔ Arcor tuni dóri aró hamlar, arcor dó laha faibo diba honna Fatema. Zette moidane mahcor kayem óibo, ful sorator gat faraibálla manúic jam óibo. Ehón waz báñgile yián to ekkán gorí jam no óibo ya? Óibo na? Ful sorator gat zettót mazé jam óibo, Hozrot Jibril Amin dak maribo. Hoçé? يا معشر الأنبياء والأولياء والشهداء ويا معشر العلماء. Ene, يغضوا تغضوا أبصاركم. Ó nobi ólor jamaat, ó sáhaba ólor jamaat, siddikin ókkolor jamaat, cuhada ókkolor jamaat, ulama ókkolor jamaat, ó tabiin ólor jamaat, tuáñra bekkúne sukore hemmikká gorí felo. Sukore ki gorí felo? Hoçé? Namatuwa, moidane mahcorot, ful sorator gujjat, tam mari bole hoçé? Namate. Hozrot Jibril alaihis salatu wassalam. Kiyólla dak maribo de? Tuáñra sukore mikká gorí felo. Sukore ki gorí felaito hoiyé de? Hoçé, hoçé sukore mikká goitto hoó de? Hácoror moidanor mazé kiyólla? نبی کی لخت جگر نور نظر قرۃ العین، نبی کی لخت جگر فاطمہ آ رہی ہے۔ Nobir hoillar boçur honnúa aiyér de? Fatema aiyér de, moidane mahcoror mazé Fatema. E Fatemar góror mazé giyé de ottót mazé pegambor hoó de, Fatema, Ali hoçé? Etún mazé hoó de, abba jan, Ali loi añí loi neikkilam, Ali añár gaar mazé ekkán hát tuli diye. Makkar gorom beci gorom, buzón né? Ekká emne goijjó, bukot loiyé diri, hát tuli diye hoilé bukot loiyé. Ana aib gorór né, hailla yar zon aib gorór hoó de fúnir wa. Ebbalu soddi holla hoir ar aib gorór bole. Aib no goríbo ki, Islam no buzíle de aib goríbo de bana. Buzíle tohón aib goríbo né de. Hozorot Aisha Siddikaye masala boyan gorér, nizor cúddor baina Urwaye fusár lodde, ó moi, uzu banai baade zamaiye bouwore affá di fare né? Hone masala fusár lodde? Nakalla mate soba bekkún amma ikká, taral haiya masot dóri soba diyo. Aisha Siddikattú fusár lodde cúddor bainaye. Nizor hocome uzu banai, nizor bibire affá di fare né? Hozorot Aisha hoódde, di fare, Rosule nizor bibi aindor bútottún bas bibire affá di de asé, uzu banai. Urwaye hoódde, ó mui tuáñre di de bálla. Haré hoódde, Hozorot Urwaye, tabiinor kebare tabiinor bútottu óine. Hozorot Aicá muk gali cehera fira filaiye. Tará aib goijjé na? Etún ken aib tuáñrattún? Raitta de ore gira faro diye hono aib nai. Óna, cokto zode héçe ki goijjé añára bekkún hoi fari. Mondu zode héçe hone ki gore ino bekkún hoi fari añára. Héçe de aib nai. Mane, héçe kella enguri aib. Abadi, cormati cormati gune añára ói zar goi. Abadi, cormati cormati gune añára ói zar goi. No hoi no hoi ta zar goi. Honikke no hoile, muiyo no hoile. Ham óibo na? Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, "Abba jan, añárar kocom loi añáre nitti de ere, Ali yián loi ekkena gori naraz óiye, górollar buli. Attalla maire naraz óiye, mosói no óiye giyé goi." Pegambor hoódde, "Ó zi Fatema, pegamboror lokto jigor. Ó Fatema, tui zodi azi Alire zodi fot dóri razi no goitti, tor moot óiye de óile, añí nobi Muhammadur Rosulullah, tui Fatemar janaza no foijjum, no foijjum." Ken Fatemare ki hoiye buijjó né? Ekdin pegambore Huda janabe Muhammadur Rosulullah Hozorote Fatemar górot giyé, Hozorote Fatema hoódde, "Abbu jan, bar ekkena gori diyo, onor sadorgan melam mari do." Etún ammade Rosule sador melam mari de, Hozorote Fatema sador yián gaa ammade berai babor muntu aiccé. Etún ammade babe hoódde, "Di sador kella maijjós?" "Abbu jan, ek zura hoor asé de, hoor in dui aró fua diyon diya." Jonnotor maiyafuain sordar. Ó ducó zura hoor zurai, Camila farar boin, atikka Mondur bazarot giyé de, Dilusi bodda tarar fuañti Mondur bazar giyé de. Kintu ek zura hoor anibálla kiyal nai de, raitbor hoor de hojja diyódde, tui maiyafuain ki jonnot tuwódde. Ene, jonnot yián zalla zalla bainné de no, jonnotor gór somok somok, songmormor balla, sonar bilding házaiye ze, cúde nekkar maiyalla. Jonnotor gór somok somok, songmormor balla, sonar bilding házaiye ze, cúde nekkar maiyalla. Jahannamor hondok hondok, oinor gara falla, sul dóri se sero zar, iba beçar naformainani falla, iba beçar naformainani falla, iba beçar naformainani falla. Jonnotor gór somok somok, songmormor falla, sonar bilding házaiye ze, ó nekkar jani tolla. Lobi na? Niki duniyar maze hoore duralla beçar loi raitbor no matibi. Sair ana cúna besi háiye buli bafor górot zai boi tábi. Itta no buzibi. فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Tor gaa dóktor tuaijjó tagi goi, tor baf háyate asé. Tui bafor górot zai aró nonai gori gori aijjó háibar de baf asé de tolla. Háilla zettót maze baf mori zaibo goi, tor bái ainde tor laitta mari nelai dibo. Dibo na ze? Bafe sói fare de, bái ainde sói no fare. Ó maiyafua, tottú ekdin mori zo foribo. Foribo na ze? Ó foranor doijja, andar goron doijja, abar duar kebani lare farailla doijja. Ó foranor doijja. Tasawufot beijjat aijja, añí fir no buli ho, añáttu tokwa nai hoile ke tasawufot za no farer na? Iba tasawufot zaite. Ó foranor doijja, andar goron doijja, abar duar kebani lare farailla doijja. Ó foran le murad gile zolot gile, murad gile zolot gile, bag balukor dor le foran, bag balukor dor. Munkar Nokir sual goille, hon juwab dibi re ó farailla doijja, ó foranor doijja. Andar goron loijja, abar duar kebani lare farailla doijja. Ó foran le, ami dorgoi metir nice, tumi dorgoi, ami dorgoi metir nice, gair foranor hoddua. আমি ধরগই মেটির নিচে, তুই থাকর উপরে ফরান, তুই থাকর উপর। মানে, মুনকের নকির সুয়াল গইল্লে, মুনকের নকির সুয়াল গইল্লে, কোন জুয়াব দিবি রে ও ফারাইল্লা আদইজ্জা, ও ফরানর আদইজ্জা। আন্দার ঘরত লই যাইয়া বার দুয়ার কাবান লারে ফারাইল্লা আদইজ্জা। ও ফরানলে, মুরাদ গিলে দৌলতে গিলে, মুরাদ গিলে দৌলতে গিলে, বাঘ ভালুকর ডরলে ফরান, বাঘ ভালুকর ডর। ডাক্তর বৈদ্য ইয়ানি তোরে যতনে রাখিলে ও ফারাইল্লা আদইজ্জা, ও ফরানর আদইজ্জা। আন্দার ঘরত লই যাইয়া বার দুয়ার কাবান লারে ফারাইল্লা আদইজ্জা। মরা ফরিব না? ও বইন, hámaká tái no faribi, hoillar boror hocom. Duniyar maze Allah Rabbul Alamine Allahre baade honikore sóida gora faito buli, tui maiyafuare hocomore gora faito. Tor baf biyat koillar hotá dóri, tor bafe tor zindigi mafiler, tor maye tore tula dibo. No buzó niki re? Tor baiye tore aijjó tottún cúna cánti asé re, tolla tore tula dibo. Tui no dóris, no dóris, ó Camilar maiyafuain no dóris. Tor beça baade ador mon tolla kiyé nai. Baf moijjé de óile uggwá maiyafuaye 3 din suk manaibo de. Huzur, onora bekkúne zano no? Uggwá maiyafuattú zodi baf mori giyé de óile hodin suk manaibo? Hona 3 din. Beça moijjé de óile 4 mac, 10 din. Beça adoijja na baf adoijja? Na kalla mato, tuáñrar beça inde mane né tuáñrare? Aw, ammade ga gusól gorim nuwa. Mole Niyamot Aliró, mole Keramot Aliró uganot. Añárar ere fua uggwá aiccé baade, fua 16, 17, 18 bosór óiye. Aijja baade tui hoçiyar hode e farat de. Ó baade aijja ekka wasot, ekka hotá hoiyo na, keén óiye de? Óde baade edin namaz foitto giyé, bodda uggwá Kuran namaz foijjum. Mottú ere bafo nai, mayo nai, baiyo nai. Maincór góre góre ham gorom, kuli gorom. Kura masor matá ba dui dai aró thanda thanda loi sudar gore diye. Ham no hoi na. More dibo buli ta aijja more beçiye saf gori abilaiye more ekkán masor hata diye. En gom beçi dikke na badi. Babu jamat saito giyos, hoitta na baiyos gori, en to bole diyan buri, ar asé 18 diyan bole 18 guraro, en gom beçi saiyo na. Ar asé 16 diyan rota bullo. Ar asé 12 diyan hotá saro, ar asé 10 diyan óiye haram made foñs, ar asé añctho diyan óiye nosto, ar asé só diyan bole lesom made go, ar asé sair diyan hotá bair, ar asé diyan ó beça tui ekkán mui ekkán. Hono hono bora gujjó na mate wa. Há, buijja. Saikal loi aró gor háit giyé, Camila farar gor háit noiya noiya. Bari sáte faní asé de ari. Hoitta no faiyé de kuriyan. Howan? Kuriyan. Burire gomari di feçáiye. Zaite dui mosjidor uganor maze cóat diye. Toggori rangoi beri gorom gorom bát aijja. Ekka hoitta no di aró tuli muli dui gori háiyum. Hokkán bunis, hokkán ranis. Buriye cúndor gori 10cán rainné ne, 10cán buinné. Hoitta no, ciyana ciyana asé. Buzón na, hoitta? Cúndor gori rani baade ela buijja, ati ati buinna hábilaiye no wan. Hotá buzón na re, rainna hábilaiye no wan. Howan ki oi, 18 wan, 18 wan. Diyan. Ela buijja hoódde molla batan, ibe aró son loiyo obade mila dun beçiyan nai. E murta maram made obade hodún hábile de. Hotá buzón na, mor moijja biyaram óile maiyafuwa ar wasón no funo. Fúinno na onora, mor moijja biyaram óiye de. Bát háile tin botti há, obade mas háile sair handa há, gusto háile obade kurar tokka bila. Beça drisho fala mon nedi mor moijja biyaram ói mare kuttu nala dibar lawa. Hotá buzón, mor moijja biyaram óiye de wa. Hotá buzón na. Obade ó musolmanor jamaat, buijja mas hái aire te nomaz dua fori gorot aiccé, moro dua bad dibe, ar son loi fatam madi bakkale buijja lakkal logi. Ore bana diyan kalla, arun gora, tui ki ho? Isabor mas hoto bara zai paribo niki? Ken isabor mas? Isab de zai. Ela isab de dibong gori ar ekko no. Obuijja mas hái to giyo, hoitta no faiyos kuri, en tu diyan buri, buro gori hái paribo na beji dua. Ar asé 18 diyan hoto 18 kuraro, hana kuramma diyan giyoi. Ar asé howan 16 diyan hotá tui buillo. Ar asé 14 hote diyan hotá bad do. Ar asé 12 diyan hotá ka saro. Ar asé 10 hote diyan oi hanam male foñs, foñs óile hái paribo na? Murad de foóñsile háni fare, fúañti fela fore. Ar asé añctho, diyan lesot óiye noctho. Ó diyan óiye noctho, ar asé só, diyan lesot mazé gó. Ar asé sair, diyan hotá bair, ar asé diyan, ó buijjó tui ekká, mui ekká niri. Ki cúndor boro babi. Besara añáre hoódde, ó moloi sáb, ze mottú ore bafó nai, maiyó nai, kiyé nai. Matá de giyén de re kurar matar sidawa, mor beçiya Mohammod moloi sáb uggúa asé ya. Moloi Keramot Ali Allah ya. Ó moloi sáb de, matar sidawa ebe hábilaiye, mor ekkán mas siri di. Beci duk de mor bái ai. Ó bazi ókkol, tuáñra beçiyain dóre, endilla hotá iín zodi no hoódde óile, ó bazi ókkol, tuáñra loizai loizai moloi ókkolore maze maze loizai loizai duñr feçar dawot di, bát feçar dawot di, era dawot de no do. Moloi loizai aró waz gorá no foribó na. Aziká uggúa jamat lagile to gor goittó no do. Do na? Maze maze moloi loizai loizai, ó muhútem sadda aijja gorom maze duñr feça bana da bana di dawot di loizai. Iyór nosiyot guli ekkán to gulibo, massán gule, gulibo na? Ó bazi, tuáñra ala moloi ókkolore, mane, ki banaiyó? Ó na, fakit banaiyó. Fakit hoóde ki óre cún, buzí diri. Ó Fatiha durus óile, manúic Malaysia but foóñsile, no buzó né ki na, moloire bad di dino ni, hé, na duk bolo bolo. To tuáñra beçin de ken, gas gala nodi ken goribo? Dibo né gas galai? Ó bazi ókkol, ó maiyafua, tui zodi beçar loi naras ói bafor górot giyós goi, maikot homor rekod goró. Hé thaimot zodi tottún zodi tui moot óiyos dóile beçattú maf no sós dóile, Allar kosom hái hoór de, tui kiyamotor maçot zetún foijjonto tor bafor hotá dóri giyós, tor báiyor hotá dóri giyós, tor bóinor hotá dóri giyós, mar hotá dóri giyós, tui zodi giyós dóile, e thaimot moijjós dóile, Allah Rabbul Alamine tore mori aró nomaz for goi raikbor, tore jonnot no dibo, tore jahannamot dibo. Hoçé dibo za? Jahannamot. Kiyá, beçar ki goijjé de? Naformani goijjé de. Etolla maiyafuaindolla Allah Rabbul Alamine hare banaiye? Hócomore ki goríballa? Etaat goríballa. Bekkar maiyafua Allah ki hoiyé? Jonnot hoiyé, honnúa? إن نظر إليها سرته. Óine? وإن أقسم عليها أبرته. Óine? وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Sairgán. إن نظر إليها سرته. Maiyafuar beçan di deké dóile beçire ador lage. Beçaye zodi honó ekkán soón goijjé dóile, soón hondilla, tui zodi bafor, añí hotá di félai aiccí no, bafor górot giyós de, no aiyós dóile, tore talak, walla billa en gorim. Beçar soón tuli luwa no fore fán, beçattú guná no fán, ki goré? No mate wa, soónor koffara no fore fán gorí sole. Beçaye zodi góror maze aiccé dóile, beça zodi górot, añáttu ekkán yad no forer, beça zodi góror maze nai dóile, beçar malottú, beçar gaare ki goré? Hefazot goré. Beça górot nai, beça honó hame giyé, endilla to mela hoinna ya, beça táiyar dar goi dik, inde Allah dile Malaysia beci. Añí re gota hafta bisar dito aiccé de, Malaysiat to ekzone bisar dito baf maiyore wa. Cúna logi bóle 500 ringgit, tiya logi 7000, kulot guri fua bái logi. Hane do bazi, beci ador gori ekzon de. Kiyal laibo bazi. Ó bazi, beci duk hotá, añára morot fore ne. No hoi diri bazi, mailleyó hoi farim ne. Ba, bura buri foijjonto duk hotá bazi, bura halot to biyadobi goredde maiyafuain asé. Asé ne? Endilla bura manúic uggúa bóle, rakiya kullu kullu kajer. Beçiye dua gorer de, "Ó Allah, mor beça bagottú more no nilo zagói. E beçare baki rak." No buzó né ki de, hono dua gorer de. Beçiye en de mamma de, ó bannar duare, gai goru uggúa bainne dua, duicca singola, no buzó né ki de, ekka ekka sing uitta. Íba endilla gorer de, eçe ó bazi, basi uggúa matá goli giyói. Haitá lagi dua, ger haiyar. Ó bazi, gór bóle norom mikká accíl. Doroza báñgi aró, fordar doroza ba. Ó bazi, ekka ekka zunaf foijja, ottú sóra goi foijje, gór hána de. Te to ulla giyé, beçe táijje de ki ba, Azrail buli táijje, ó Azrail, molla aile aine mor beçalla no aicc, en goi duwa. Eto mala do Azrail, biyar imma mui no iba ya, ar dahai de. Beçare dahai de, beça hoódde, ehón gori tui molla buli hoi ar faran dibi hoi de. Beçe abar dibe, añí ete goijjí de, iba ki goijjí de, añí ete goijjí de, añáttu aijja moribar thaim óiye né ki? Añáttu aijja ki no? Moribar thaim no. Ó musolmanor maiyafua, beçare ador goribi. Onugga maiyafuaye zodi beçare ahiya zodi theng sibi diye, matáttu fona sul basi diye, beçar matár maze tel diya suri diye, gaa sibi diye, Allar pegambore formadde, maiyafua ibá bóle 7.5 tula, Allar rastar mazé sodka gorí dum bóle sóab faibo, foro alhamdulillah. Hotá buzí faron né de? Ó maiyafuaindor jomaat, nizor hósom ibáre tui razi goríballa cesta gor. Tottú hamó beci hom. Allar pegambore formar, maiyafuainde fañs ottó nomaz foijjé de óile, Romzanor ruza raikké de óile, ó bazi hósomore taat goijjé de óile, ó bazi ókkol, Allar pegambore formar de, jonnotor mazé 80 doroza asé de, entú ziyántu mone hoó tui yíantu goli faribi. Mane, ela añárar gune háttán hoiyé de, 80 doroza. Onora tui boro gini, 80 na, jonnotor mazé 80 doroza asé de, entú goli faribi. Ó maiyafua, zon uggwá maiyafua bóle, kitabor mazé leké de, añí nize bái kitabot uggwá maiyafua manúc mainné de, mor fua zodi biyaramottu gom óiye de óile mui 40 dinolla koboror bútore etekaf loim. Onora Moulovi Usman sábor wazot fúinno de ói táibo. Añí íbar wazot fúinni de no, añí kitabot faiyí de direct. Kitabot dahái di faijjum. Maiyafua zettót bóle manúc fua zettót gom óiye, zettót etekaf no boiyer, ettún ammade koborostan ammade etekaf boibo hoi aró niyot foijjé de uwa. Etekaf zettót no boiyer, fua fodda har fuattu biyaram ói táikke, morottu óile etekaf boibo hoi de uwa. Ettún ammade 8 din zettót ammade fua fodda háiye, maiyafua í fuare hoódde, ó fut, molla goi tui bodda gorí ekka gañra kur goi. E gañrar mazé tui more hottú tozza dade, thaime thaime uane gorí mui ekka Allar ebadot goríballa. En hoi giyé de ere maiyafua 8 din bóle rait óiye de ere uggwá foñr deker. Foñrottu bóle maiyafua háddi saádde ekkán bodda bagan, Allar kuduroti goródde uwa, bodda bagan saádde de uwa maiyafua deker, uggwá maiyafuare. Ottún one faik ókkole biser, jonnotor baganor mazé boi roiyé, gula gala ókkol galot goler gai. Uggwá maiyafua óde boi roiyé, gula gala hár. Oda hottún matár ottún faik ókkole kuitta mari mari mogos hár. Háttu ó bái. Maiyafuattún, ettún ammade íbaye dhake giyé, íbar icára uçe ekku mottor maiyafua, hé kule giyé. Zai baade ettún ammade fusár lodde, ó boin, tui kiyólla eçe? Hóde mui duniyar mazé mottú uggwá morotfua dile Allaye 10 din, 40 din etekaf bóli bóli ói manúc goijjé rom. Etekaf no boiye mor, mor fuattu barbar biyaram ókkolor etekaf boito aiccóm diya, hóde hom barar bóle no barar. Ela tarár loi hotábattára hoór. Eçé hoódde, ó maiyafua, tor hálot kiyólla endilla? Ettún ammade maiyafua hoódde, mui fañs ottó nomaz foijjílum, ruza yó raikkílum, hósomore taat goijjílum, forda yó goijjílum. Ói na? Allah Rabbul Alamine mor hósome molla fottí dua goittó. Keén goittó? ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Óile de, واجعلنا للمتقين إماما. Añárar beçi na añára dua goré né? Mokbul beçiye goré? ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Añára fottí dua gorír beçi aindólla, beçi ainde añárálla dua goré no goré, no de goré, bafolla goré de. Ó Allah, babar mazé bóle soil fura giyé goi, bilar dam bóle bekkún cetto giyé goi, dua Allah goré de. Amate bafolla goré de, beçalla no goré. Ó Allah, mor beçaiye manúic eccó tuli diye, dóra háiye de óile tiya bekkún fura zaibo goi, dua no goré. Ó Allah, mor báiye manúic fañszon diye ekka foóñsai dis, foóñsai dis. Dua Allah goré de. Bazi ókkol keén goittám to? Aré buzáitam bazi, loiyi de to eriyó no farir. Eriyó no farir, suriyó no farir, ó bazi bec matile kingini golai de. Onek gore hoiyó no farir, farir na? No hoódde bekkún aijja ana uzu uzu goijjé de, moulovi enken hoi goijjé enken goijjé bekkún. Etún ammade hoódde, ó maiyafua, tor hálot ki? Hóde mui fañs ottó nomaz foittum, ruza rakítum, en goittum, en goittum. Óde beci óde gom gorí soltum. Toi, óde inor bodola bekkún faiyum, kintu óde hósomore no maintum. Beçar hotá no maintum, beçar hotá no maintum, en goittum, en goittum. Etún ammade hoódde, ó boin, mor hósom molla naraz de tolla. Allah Rabbul Alamine kiyamot foijjonto zetodin jonnot jahannam faisala gorí baade foijjonto mor hósome more zetodin razi, more maf gorí no de, etodin mor matár ottún faik uggwá ye kucca marat táibo. Hotá buzí faron né de? Ó boin, tui de 40 din furaile zabi goi. Ekkán ham goríc na, duniyat zaile mor hósomore ekka hoic na. Folana faral, folana fua, folana. Mor hósomore ekka more maf gorí dito hoic. Zodi maf gorí no do, tóile mor hálot beci hóraf. Sale din furai baade zettót mazé aigiyé goi, eddúr mazé maiyafuar hócomoré tuwai dol ói giyé goi, buzaiyé mottor. Ahér beça. Óbade uzon matileyó de añára hamai kulai no hábai. Hábai né? Ahér beçaye hoódde, maf gorí diyum, Allah, tui gaba tak, mor beçire maf gorí diyum. Ratiya sopnot de, ó boin, tore esani mui honottot forai no farim, honottot forai no farim. Ar tor zori Allah Rabbul Alamine mor matár ottún faike kuitte zodi iba azab tuli félaiye. Ó ma boinain, jonnotor mazé zaito mone hoódde óile, Allah razi goitto mone hoódde óile, fañs ottó nomaz forgói, fordar bútore tákgói. Ó ma boinain, hócomoré tat gorgói, hócomoré tat goijjó de tui nekkar maiyafua, noóile bokkar, bokkar maiyafua, tor rong zaibói goi, tor dhok zaibói goi, tor Hasina zaibói goi, tor Jomila zaibói goi, tor cúna fura zaibói goi, bekkún zaibói goi. Eddin tui bura óibi, koborot zabi, sasa aibó, sasi aibó, aibó taltu bái, farar manúice beggún aibó tore barai dibállai. Ó maiyafua, nizor añçai añçi no faibi tui, hái re hái. Háiyate gile moute aibó tore barai nibállai. Aró fún, thánda faní gorom dibo, gusol dibállai. Gúñça baiccún falda goijjí ó bái toza dibállai. Foror hánot fori zaibi re tui, ó boin hái re hái. Háiyate gile moute aibó tore nai kore nibállai. Andar góror hotá monot nai, andar góror hotá monot nai. Háiyate gile moute aibó tore barai nibállai. Añár hotát zodi honikka duk tuk faile, añáre maf gorí diyo, onorá héçe dui tin dinolla meheman óilam, ailla binna zaiyum boi. Zeddúr ador goijjó eddúr cúkuriya. Allah onorá bekkúnore bála rakók, onoráre Allaye kúcháli douk, hás gorí añár fúañti moulovi sáb dua accíl, ítara yó eçé bout din meheman nowazi, onorá taráre yó goijjó, añáre yó goijjó, zeddúne goijjó Allah bekkúnore behétor bodola douk. Yar baade añí hás gorí, añí céc gorí dua gorír Hamidullah bái, Nozir Ahmod bodda, baade añár Dilu bodda, añár Anuar bái, ítarattú añí ekkán sual goijjí.